England pana tembaw kibawl a muanhuai mahmah Titanic tembaw America zuana a pai. Tua tunga tuang England te zong tua laitak siam mahmah uh ahih tak ciang vua, hih ka tembaw bawl uh muanhuai lua kisa, Pasian in zong susia zo lo ding hi a cih pheuphau leh England pana khahkhiat uh Atlantic tuipi tungah pai, tuipi sungah tum. Tu dong koi lai lian a bang ci hiam ci a kitel zo nai lo. Tua tunga tuang Reverend John Piper kici pa, Pasian nasem, Pasian mizat, Chicago a crusade bawl dinga tembaw tungah a pai. A tembaw uh Titanic tembaw tuipi sungah tum hiaihiai, tum hiaihiai, tum hiaihiai. Tua laitakin a tembaw nasemten a suakta zo na om khak uh leh hih laitakah a tetke ei i ci diam a, lifeguard maw, hih silh vo, hih silh vo, hih silh unla tui pek vo, tui zam vo, hih silh vo, hih silh vo ci-in kihawm ziahziah. Pasian nasem kha mangthang a vei John Piper in ah, gupna na ngah hiam, gupna na ngah hiam, na sih ma-in gupna na ngah hiam ci-in aman gen samsam, gen samsam in ah honpi khat in gupna ngah man ahi ve, tuipi tunga tum dinga tembaw sung pan a pusuah a tuahkhiat hi. A tum ma ung gupna ngah in tua takte Pasian in honkhia in ah survivors gathering ci-in a suakta teng, Titanic pana a suakta teng kikaihkhopna teci pang uh hi. John Piper in ah a laitah ma-in, amah tuipi sungah a sih ma-in gupna ngah mi hon khat ngah man hi. Amah zong tua a tetke ei pen a nei lua suakta nuam le a suakta. Gupkhiatna thu gen kawmkawm a, tui pek kawmkawm a, gupna na ngah hiam, gupna na ngah hiam a cih samsam laitakin a khat pan gupna ngah nai keng, nang gupna cih ken thei kha keng, zong awlmawh keng cin. E lawm, nang tua tawh si lecin hell khuk sung tung ni cin. He o, kei bel a gupna ngahsa hi ngen, kei i puan nang silh inla ci-in ah amah i a tetke ei pen tua pa silh pheisak in ah, nang na suakta inla gupna na ngah nangin na zok in na kan in, kei pen ahih leh gupna ngah khin ing, na si lel ning ci-in amah pen ama puan silh tawm teng tawh tuipi sungah tumsuk hiaihiai in kha mangthang khat in gupna a ngah nadingin aman sih lawh a kizahtak mahmah Topa mi siangtho. Topa in ah van ah a thaman bangzah takin a liansak tam thei lo hi. Mite in ah amau nuntakna kheng liangin kha mangthang khat bekbek in gupna a ngah nadingin ah a nuntakna uh pia ngamin, tua a puan midang silhsak se kei leh amah pen a suakta lo ding. A suakta tampi tak a om, tua a suakta teng dena ka cih bangmah in ah tua puan silh teng hi in ah tuipi tunga a tum thei lo ding puan silh khat teng hi in ah a suakta teng in kikaihkhopna khat nei in survivors gathering meeting a cihna uah John in ah thu hong gen, gupkhiatna thu hong gen, kei piangthak, aman a puan hong paih phei in ken silh in kei suakta, kei si lo, tua leh hong gen valval, tui sungah tum donga a awt valval pen salvation, salvation, gupkhiatna a cih valval ka bengkha ah, ken tua laitaka thusim lo ka bengkha tua mang thei lo ahih tak cianga salvation a cih, gupkhiatna a cih bang a hiam ci-in ka suahtak tak ciang a ka kan leh kei piangthak ci-in ah teci pang. Amen. Mite in maw guai, a nu a pa uh nusia ngam. Mite in maw guai, a nasep uh nusia ngam. Mite in maw guai, a sanggamnu a sanggampa uh nusia ngam. Mite in maw guai, a inn a lo uh nusia ngam. Hih genpa bangin tuate bek hi lo, ama i leitung nuntakna nangawn nusia ngam sitset in ah Jesu a dingin kha mangthang zokin amah tui sungah tum ciaiciai tang hial hi e. Kha mangthang khat in gupna a ngah nadingin, kha mangthang khat a vei luat manah aman tui sungah sih lawh. Tua hi kei leh aman tua a tetke ei pen a ngah lua, a silh khin lua, tua a silh kawmkawm a tuipi tungah tui pek in ah gupna na ngah ta hiam, gupna na ngah ta hiam ci-in li le nga in gupna ngah man. A tawpna pan dena i gen pan ken thei kha keng cin thu don lo. Nang piangthak kei cin si lecin hell sung tung ding laihtakte kei puan teng silh inla na suakta inla gupna na kan o, kei bel ka si hang gupna a ngah khin ing ci-in a puan suahkhia semsem in tua pa lot phei, tua pan silh suakta a suahtak tak ciangin ah dena tui sunga hong tumsan zaw in ah salvation, gupkhiatna a cih valval a laitah donga, tui sunga a laitah donga a gen bang a hiam cin a kan takte aman pianthak lo. Amen. Mite in a nu nusia ngam ei, a pa nusia ngam ei, a gilkial ding uh thei ei, a dangtak ding uh thei ei, a inn ding uh a om kei leh nusia ngam ei, a lo ding uh a om kei leh nusia ngam ei, a zinghuan ding uh a om kei leh nusia ngam ei, a nitak huan ding uh a om kei leh nusia ngam ei. A tawpna amau nuntakna nangawn kha khat in gupna a ngah nading ahih nak leh nusia ngam sitset in a kipiak man un ama kha mangthang mat tua pen nunu hi. Ahi hang vanah i tun ciangin a thaman uh enhuai mahmah dingin ka lamen hi. Tuni in ah Zomi a kuamah ci hang, Zomi tampi takte, a diakdiak khanglaite diakdiak Pasian in maw leitung bup ah gupkhiatna thugen, kha an at ding, an sang kaikhawm dingah hong deih tampi tak om kha ding hi. I nuntakna i sihlawh phial le zong i Topa a dingin piaktak hi. Leitung inn le lo i nutsiat le zong piaktak, nutsiattak. Sum le pai thalawh ding iplakhuai tampi tak nusia i le zong nutsiattak. U le nau in hong phal kei le zong nutsiat ngamhuai. Nu le pa in hong phal kei le zong paisan ngamhuai. Lelka mangthangte manpha lua. Jesu a dingin kua kipia ding hiam cih a thang a huai lampangin hiah Topa kammal mahmah hi mawk lo mawk huai. Mate a lian 4 a neu 19, 22na ah amaute in a ngen uh leh na khempeuh nusia in a pa mah James le a sanggampa muh in tuate zong a sapa le a pa le a gunkuang uh nusia in a zui hi. A pate uh nusia hi mite in a gunkuang uh nusia hi. A ngen uh gunkuang tungah a pa tawh nusia in Jesu nung zui lel. Luka lian 5 a neu 11na ah na khempeuh a nusia uh hi cin na khedak nusia ding a cih le zong nutsiat mai ding. I puantung silh hoih pen nusiat ding a cih le zong nusia mai ding.